Online notification guang tabui group tu ka. Arre. Hoi, tai thaumei group disturb lou khoi, game tu ni nu khoi. Thau rui na ta add lou na kummei group kha ha. Alright. Soruku, soruku, soruku. Nang tik nai sorun khou ne. Oinamlong, Part 3, National Highway 37. Acha! Sida ni kwa na he. Sana, nang tu kum tuang ta khwan man cho, thau tu na khwan man cho. WhatsApp group hung kabu khot cho na. Mi ta kiu su khou nang khwan nu je. Same here, bro. Kabu ata ni WhatsApp khou tan nan de hana hot chuk re ai sa ariu na. Suni ha dam doi ne. Hui! Mipu hei susang ni kum ni dui. Criminal ni lui. Serious de. Ai ngam palai bauhmei. Mipu hei ai ngam chang palai bo. Kamuang hiu zing zing. Masal ni ting ting. Pingmei. Ai Christian de, nang ta kolo hi de. Ai ni Christian de, kum zang rui ai nang ta kolo he. Asei suai nsarit na ni hi de. Relax, relax.